Il pleut un petit peu en ce soir de 22 décembre sur la ville de Chongqing. Chongqing, située à l'est du Sichuan, est une ville qui est à elle-même sa province, puisqu'elle contient pas moins de 30 millions d'habitants, et sa superficie est celle de l'Autriche. Chongqing et ses fameux restaurants de fondue. Fondue aux intestins de canard, à la cervelle de porc. Alors, je pense que on peut appliquer à Chongqing ce que l'on appliquait à New York il y a une bonne centaine d'années. Tout ce que l'on peut dire et écrire sur Chongqing est vrai. Il est évident qu'aujourd'hui, Paul Morand écrirait sur Chongqing. Alors, ce qui est absolument fascinant en Chine, et c'est particulièrement le cas pour ce quartier vertical de Hongyadong, la grotte de la falaise inondée, qui a été construite un quartier qui a été construit en 2006 sur 12 étages, le long du fleuve Jialing. Le Yangtze-Kiang se trouve de l'autre côté. Et il a été construit pour imiter les anciennes maisons sur pilotis de Chongqing. Donc je disais que ce qui est fascinant en Chine, c'est ce mélange permanent justement de vrai et de faux. Tout ce que l'on peut écrire sur Chongqing est vrai, ce qui signifie également que tout est faux. Alors, le mélange le plus remarquable en réalité, c'est le mélange plutôt de véritable et de factice, beaucoup plus important qu'un mélange de vrai et de faux. Le vrai, le véritable, le faux, le factice, c'est pas la même chose. Qu'est-ce que l'Occident, par exemple ? L'Occident, c'est le lieu où le faux est plus véritable que le vrai. Qu'est-ce que le lieu où le factice est plus vrai que le véritable ? Eh bien, c'est par exemple la littérature de Jean-Jacques Schull. Et qu'est-ce que le lieu où le factice et le véritable sont au service du vrai ? Eh bien, c'est la Chine, mais c'est également la littérature de Jean Racine. Juste ciel, tout mon sang dans mes veines se glace, ô désespoir, ô crime, ô déplorable race. Voyage infortuné, rivage malheureux, fallait-il approcher de tes bords dangereux ? Mon mal vient de plus loin. À peine au fils d'Égée, sous les lois de l'hymen je m'étais engagé, mon repos, mon bonheur semblaient être affermis. Athènes me montra mon superbe ennemi, je le vis, je rougis, je pâlis à sa vue. Un trouble s'éleva dans mon âme éperdue. Mes yeux ne voyaient plus, je ne pouvais parler, je sentis tout mon corps étransir et brûler. Je reconnus Vénus et ses feux redoutables d'un sang qui le poursuit, tourments inévitables. Par des vœux assidus, je crus les détourner, je lui bâtis un temple et pris soin de l'orner. De victimes moi-même à toute heure entouré, je cherchais dans leurs flancs ma raison égarée. D'un incurable amour, remèdes impuissants. En vain sur les autels ma main brûlait l'encens. Quand ma bouche implorait le nom de la déesse, j'adorais Hippolyte. Et le voyant sans cesse, même au pied des autels que je faisais fumer, j'offrais tout à ce Dieu que je n'osais nommer. Je l'évitais partout, ô comble de misère, mes yeux le retrouvaient dans les traits de son père. Contre moi-même enfin j'osais me révolter, j'excitais mon courage à le persécuter, pour bannir l'ennemi dont j'étais idolâtre.
j'affectais les chagrins d'une injuste marâtre. Je pressais son exil, et mes cris éternels l'arrachèrent du sein et des bras paternels. Je respirais, Œnone, et depuis son absence, mes jours moins agités coulaient dans l'innocence, soumise à mon époux et cachant mes ennuis. De son fatal hymen, je cultivais les fruits. Vaine précaution, cruelle destinée. Par mon époux lui-même à Chongqing amené, j'ai revu l'ennemi que j'avais éloigné. Ma blessure trop vive, aussitôt a saigné. Ce n'est plus une ardeur dans mes veines cachées, c'est Vénus tout entière à sa proie attachée. J'ai conçu pour mon crime une juste terreur. J'ai pris la vie en haine et ma flamme en horreur. Je voulais en mourant prendre soin de ma gloire et dérober au jour une flamme si noire. Je n'ai pu soutenir tes larmes, tes combats. Je t'ai tout avoué, je ne m'en repens pas. Pourvu que de ma mort respectant les approches, tu ne m'affliges plus par d'injustes reproches, et que tes vains secours cessent de rappeler un reste de chaleur tout prêt à s'exhaler.